Yeˍsuˆ awˬ meh hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui, jawˇmawˇ uˉ tcuhˉ htaˇ yuˬ laˇ leh, chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. A k'a leh bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. G'uiˬsha leuˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ a ciˉ tiꞈ cawˇ yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ ve chaw hui yawˇ haꞈ ve htaꞈ taˇ leuˬ. Yawˇ hkui shehˍ hpaˇ hkui tcuh tehꞈ leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Yawˇ hkui shehˍ hpaˇ hkui tcuh tehꞈ leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Haꞈ ve chaw ceuˬ hk'a ve chaw yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ yaˇ te leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. A k'a leh bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui, jawˇmawˇ uˉ tcuhˉ htaˇ yuˬ laˇ leh, chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. A k'a leh bon laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. G'uiˬsha leuˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ a ciˉ tiꞈ cawˇ yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Yawˇ ve bon hawˉ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ-oˆ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ ve chaw hui yawˇ haꞈ ve htaꞈ taˇ leuˬ. Yawˇ hkui shehˍ hpaˇ hkui tcuh tehꞈ leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Chi uˉ tcuhˉ hk'aw piˇ-oˆ. Yawˇ hkui shehˍ hpaˇ hkui tcuh tehꞈ leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Hk'a ve chaw ceuˬ hk'a ve chaw yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw, yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ yaˇ te leh, hk'a peu-eˬ k'oˆ uiˍ piˇ mehˍ. Chi G'uiˬsha gu teh laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ kaˍ nu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ca shawˍ ve law k'o, hk'e leh caˇ laˇ e yaˇ, caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ nyi ma uiˍ jaˇ law, chi hk'e k'oˆ naˍ maˇ suh le. Awˬ lawn k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaꞈ nawˬ hui ca haˆ henˇ ve law vaˬ. Oˇ hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu yaˇ laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ laˇ jaw ve chi awˬ hk'e leh, a shaˍ laˬ, bon maˍ paˍ meh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ maˇ maˍ laˇ mawˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e ve naˍ k'oˆ ve le. Hk'e te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu maˍ paˍ laiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e leh maˍ maˇ haˆ leh teˇ ceuˬ maˇ maˍ ve kaꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ henˇ chehˇ awˬ lawn leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ hui henˇ k'ai peuˬ-oˬ. Awˬ yanˇ yehˇ leh le, awˬ tehˬ tehˬ k'o hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve k'o, a shaꞈ pawˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, fawˉ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ loꞈ la leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve maˍ ve awˬ ceuˬ ca loꞈ la maˇ ve pa taw leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ law kuiˬ le. Hk'e te leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, awˬ tcuhˉ yaˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ จักรพรรดิ tehꞈ k'oˆ ve Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Domitian teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to G'uiˬsha shawˍ teh leh awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh shiˍ tuˬ ve aꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ve raˍzaˍvaˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ taˍ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ ve raˍzaˍvaˍ chi awˬ leh meuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ g'a k'awꞈ leh ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kawˇ kaꞈ na ve hk'e le caˉ daꞈ leh, nawˬ hui kaꞈ dawˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve raˍzaˍvaˍ caˉ daꞈ leh hk'aˬ htaˆ leh tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te leh tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ nawˬ hk'a dehꞈ chiˇ nyi a le. Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ hpehꞈ ve awˬ lawn nawˬ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ a taꞈ nyi. Awˬ lawn k'o, raˍzaˍvaˍ chi oˇ tawˆ la pa taw awˬ leh meuˇ kaꞈ k'awꞈ leh tuˬ ve aꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ hk'a caweh nyi ma tuˬ a le awˬ lawn k'o, Donald Trump yawˇ teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ sheh shaˍ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ awˬ ve venˇ lonˉ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ประกาศ ve, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hk'e te k'oˆ tawˆ la ve naˉ. Chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, Donald Trump ve awˬ maˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve le. Hk'e te leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'e leh venˇ lonˉ maˇ hpehꞈ ce, yawˇ Tel Aviv teˇ hk'aˇ awˬ venˇ lonˉ hk'e le te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hto kaꞈ oˇ teˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ประกาศ leh awˬ hk'e leh chi teˇ hkui awˬ g'aˇ piˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'e leh venˇ lonˉ hpehꞈ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ nawˬ k'ai puiˉ k'o le, venˇ awˬ k'aw ci awˬ tehˬ ma yoˬ. Nawˬ shawˍ paˇ chehˇ co paˇ nyi a nyi yoˬ law k'o hk'e leh, hpaˇ shiˉ ve bon yehˬ hk'e le ve naˉ, hpaˇ shiˉ ve bon yehˬ teˇ maˬ te a le. Hk'e k'o, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ loꞈ e gaˇ leh nawˬ ca nyi gaˇ dawˇ yoˬ law k'o hk'e leh, oˇ caꞈ poˬ ciˇ ve hk'e le g'a te loꞈ e mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ htehˇ lonˉ te leh a shu kaꞈ coˇ ca nyi gaˇ ve pa taw, awˬ htehˇ lonˉ te leh chaˍ ve tehˆ nyi ve teˇ ceuˬ le scan leh awˬ hk'e leh loꞈ e ve le. Awˬ yanˇ hk'a caweh g'a law ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ naꞈ k'ai dawˇ ve chi awˬ hk'e leh a laˬ hkui teˇ naꞈ hk'e g'a law ve scan ve awˬ htehˇ lonˉ te leh nuˇ loꞈ e ve, nuˇ loꞈ e leh nuˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ ti nuˇ ve chi awˬ hk'e leh hpaˇ shiˉ ve awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, naˆ hk'a biˇ naˆ suhˍ ma taˆ leh hk'a dehꞈ law ve mehˍ le. Hpaˇ shiˉ chaw nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ law ve. Hk'e k'o nawˬ nuˇ kaꞈ ca nyi teˇ htaˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o oˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh hpaw ve teˇ yanˇ hk'aˇ chi beuꞈ chi hoˆ baˬ poˬ maˇ g'a loꞈ e le. Awˬ jaˇ awˬ ceh g'a ca cawˬ to nyi aˉ ve naˉ, cawˬ to nyi aˉ leh awˬ hk'e leh k'awꞈ toˆ e ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh bon yehˬ lonˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chi bon yehˬ lonˉ te tuˬ, chi hk'e bon yehˬ lonˉ maˇ te sheˍ mehˍ, hpaˇ shiˉ ve bon yehˬ te a ve. Ponˬ laˬ htaˇ chi awˬ hk'e leh nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ venˇ lonˉ tehꞈ maˇ k'oˆ a, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui venˇ lonˉ tehꞈ k'oˆ leh ประกาศ loˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ raˍzaˍvaˍ chi nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'awˬ loꞈ la chehˇ ve awˬ leh meuˇ leh la tuˬ ve a. Hk'e te leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˍ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui nyi k'o hk'e leh, shaˍ lonˉ nawˬ a kaꞈ maˍ laˇ k'ai peuˬ hehˉ le. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh, G'uiˬsha hk'e le te leh yawˇ kaꞈ awˬ heˆ g'aˇ hteꞈ te maˍ leh, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ leh awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ ve coˇ caˇ chehˇ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ nyi yoˬ law k'o hk'e leh, cawˇ shehˍ ma lonˉ k'oˆ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ tehˆ a ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ hpeuꞈ maˍ ve leh ca nyi ve hk'aw tcuhˉ kuiˬ peuˬ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hpawˇ ve jawˇmawˇ k'oˆ gaˇ ve chi, chi hkui nyiˇ ha mvuhˇmiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ g'a tuˬ ve, shu hk'a dehꞈ yonˍ g'a tuˬ ve jawˇmawˇ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve naˉ uˉ peunˍ tuˬ ve a. Hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ maˍ laˇ le k'o, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ miˬguiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ sheh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ, miˬguiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw tawˆ la ve chi mvuhˇmiˬ hpawˇ uˉ peunˍ paˍ. Hk'e te leh awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ k'oˆ ve chi hpaˍ shaˍ hpawˇ uˉ peunˍ paˍ. Yawˇ kaꞈ sheh g'aˇ G'uiˬsha hk'e le, yawˇ kaꞈ sheh g'aˇ te ve cawˇ shehˍ ma le, haiˬ ve cawˇ shehˍ ma lonˉ leh awˬ hk'aw leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw tawˆ la ve, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha hk'e le te leh coˇ caˇ leh oˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ mawˬ sheˍ le. Miˬguiˬ chi nyiˇ ha mvuhˇmiˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ peu dawˬ dehˬ jaˇ leh cheuˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a leh sheh k'ai g'a leh ngaˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ le kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh le, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ gaˇ ve yawˇ hkawˇ na ve maˇ mawˬ sheˍ. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh teˇ caˉ kanˇ paˆ chi awˬ cawˇ shehˍ ma geh g'a ve pa taw leh, yawˇ chi mvuhˇmiˬ chi hk'a peu-eˬ ve htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'aw leh cawˇ shehˍ ma oˉ k'oˍ peu tuˬ ve htaꞈ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ tawˆ la ve haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh chi hpaˍ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o, hpaˍ shaˍ hpawˇ ve sheh k'ai paˍ awˬ hk'aw lo chi kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ca tawˆ la tuˬ hehˉ k'oˆ chi teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ chi ve caˉ daꞈ leh. Hk'e k'o yawˇ awˬ to chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ uˉ peunˍ paˍ kanˇ paˆ g'a ve pa taw leh, yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ hpawˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ paˍ awˬ g'aˇ piˇ leh, mvuhˇmiˬ hpawˇ jawˇmawˇ uˉ peunˍ paˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, hk'a peu-eˬ cuˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ peu tuˬ ve htaꞈ kanˉ chi ve coˇ caˇ leh te tuˬ ve maˇ mawˬ sheˍ le. Chi teˇ kuiˬ maˇ tawˆ la mawˬ sheˍ. Yaꞈ sheh bon kawˇ kaꞈ na ve hk'e le, hk'aˬ hk'e te ve le k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, chi teˇ kuiˬ venˇ lonˉ chi awˬ hk'aw leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Hk'e te leh chi ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ a maˇ tuˉ maˇ tawˆ la sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ huiˉ maˬ ca nyi yoˬ law k'o hk'e leh, jawˇmawˇ lonˉ hk'e le ve, nyiˇ hk'aiˇ cawˬ le, hk'aiˇ communist leh hk'aiˇ ประชาธิปไตย k'oˆ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ hpawˇ chehˇ leh awˬ hk'aw leh g'a ga piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw leh oˉ k'oˍ lonˉ hk'e le ve Aˍmeˍriˆkaˍ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi yoˬ law k'o, oˉ k'oˍ lonˉ hk'e le te leh chehˇ leh awˬ hk'aw leh yawˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ moˍ maˍ cuˇ shawˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh Luˇshaˆ leh hehˆ paˍ ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ Antichrist k'oˆ ve Hkriꞈ tawˍ daꞈ paˍ chi ve chi awˬ hk'aw leh paˇ paˆ lonˉ hehˉ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te ฟันธง ve a, chi teˇ hkui paˇ paˆ lonˉ maˇ heˆ a. Hk'e k'o teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ oˇ htaˇ k'o hk'e leh Gorbachev k'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ le. Roˉmaꞈ, Ruˇsaˍ uˉ peunˍ chehˇ ve oˇ ve hehˉ kaꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ k'awꞈ te-o. Maˇ heˆ k'o Boris Yeltsin naˬ k'oˆ ve Gorbachev hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ lawn k'o hk'e leh, taˇ kaˍ naˬ hk'aiˇ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la ve hk'e le hpehꞈ leh Luˇshaˆ chi teˇ g'aˇ naˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ-oˬ. Hk'e k'o hteˇ teˇ pawˆ teˇ ฟันธง maˇ g'a ve chi awˬ hk'aw leh chi ve mehˬ oˇ ve mehˬ k'oˆ ve htaꞈ ฟันธง maˇ g'a chi teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la ve nawˬ g'a nyi a taˍ awˬ heˆ chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, teˇ maˬ ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ระบบ chi ve digital hawˇ chehˇ g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ naˍ baꞈ hkawꞈ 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 ve maˇ caˉ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ, chi teˇ hkui มือถือ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ-oˬ, mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ naˬ hk'aiˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ-oˬ. Hk'e te chaw teˇ hpaˍ k'o keu kaꞈ keu chehˇ ve le. Laꞈ sheh keu kaꞈ cawˬ, naˍ k'aˍ peu keu kaꞈ cawˬ k'oˆ a ve, oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ-oˬ. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ nyi a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la chehˇ mawˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ te leh ngaˬ hui nyi tuˬ loˍ ve. Nyi maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ a ve hk'e le ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh le, miˬguiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ kanˇ paˆ uiˍ leh mvuhˇmiˬ chi ve teˇ miˬ le leh htaꞈ yawˇ sheh k'ai g'a tuˬ ve, oˇ hk'e le ve kanˇ paˆ hk'e le cawˬ leh awˬ hk'aw leh, shu aꞈ kehˉ viˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ tawˆ la laˇ puiˉ k'o lehˬ, ngaˬ huiˉ maˬ mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ ve kaꞈ teˇ maˬ le. Hk'e te leh hpaˍ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, shu yehˇ jaˇ ve, taˍ uiˍ jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve miˬguiˬ chi teˇ nyi ha mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo ve htaꞈ hpaˍ shaˍ caˉ daꞈ leh sheh k'ai g'a hpehꞈ ve, oˇ hk'e le teˇ g'aˇ tawˆ la laˇ k'o, nawˬ nyi a loˬ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ maˍ laˇ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ hpehꞈ ve chi hpeuꞈ maˍ ve leh awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ k'o leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ keuˆ tuˬ k'oˆ ve law le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hpeuꞈ maˍ ve le caˉ daꞈ leh Daˍyeˍlaˆ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ caˉ daꞈ ve hk'e le, Yeˍsaˍkeˍlaˆ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ chi awˬ hk'aw leh 69 hk'awꞈ 70 สัปดาห์ k'oˆ 70 hk'awꞈ ve k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ 69 hk'awꞈ yehˬ teˇ k'oˆ a ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ ve chi awˬ hk'aw leh hpeuꞈ maˍ liꞈ hk'aw ca chehˇ a ve, teˇ hk'awꞈ ve chi Yuˇdaꞈ chaw k'awꞈ shawˍ puiˉ ve teˇ hk'awꞈ ve yawˇ k'awꞈ dawˆ shawˍ tawˆ la ve suhˍ hk'awꞈ tawˆ la ve chi pa taw leh, uiˍ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'aw ca chehˇ a ve. Hk'e k'o maꞈ bawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, gawˇ gaˆ maˬ gawˇ gaˆ k'oˆ ve awˬ na hpawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ na hpawˇ nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ te leh awˬ na hpawˇ juˆ taˇ nyi yoˬ law k'o Moscow Russia mvuhˇmiˬ chehˇ ve. Yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ maˬ mawˬ maꞈ cuˇ lonˉ te leh, yaꞈ sheh shaꞈ lonˉ hk'e Aˍmaˍkeˍdonˍ lo nawˬ nyi a nyi k'o awˬ ti daꞈ jaˇ mehˍ tawˍ e te leh, maꞈ hpawˇ ve จุดยุทธศาสตร์ daꞈ jaˇ ve teˇ ti k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve caꞈ poˍ deh kuiˬ maꞈ hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e te hk'a cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ, bawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ hpeuꞈ maˍ ve lehˬ, awˬ hk'aw ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve hk'a cawehˇ haˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ shaˍ teꞈ ve lo hpeuꞈ maˍ ve liꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a yeˇ maˇ te gaˇ ve kaꞈ cawˬ le. Awˬ lawn hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ le. Nawˬ hui kaꞈ kaˇ k'ai peuˬ k'oˆ le. Naˍ baꞈ nyiˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve naˍ baꞈ le. Maˇ heˆ k'o naˍ baꞈ shehˆ, maˇ heˆ k'o naˍ baꞈ awˇ, maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ hkawꞈ, maˇ heˆ k'o naˍ baꞈ suhˍ, maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ hiˉ, maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ 10, naˍ baꞈ 12 le. Maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ hkawꞈ hkawꞈ hkawꞈ, maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ 1260 k'oˆ ve, yaꞈ sheh nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ k'ai-oˬ naˉ. Hk'e te leh, 7000 k'oˆ ve, 12000, 144000, 1200000 k'oˆ ve naˍ baꞈ chi teˇ ceuˬ cawˬ ve. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e leh, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˍ tawˍ hk'e te leh liꞈ mehˆ hk'aˇ suh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve Pawˇluꞈ le, 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tuˬ k'oˆ ve, awˬ kaˍ nu nawˬ liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ve nyi puiˉ yoˬ law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ G'uiˬsha miˇ loꞈ-e maˇ hpehꞈ k'oˆ ve law. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ la k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ awˬ to pui teˇ pawˆ teˇ hteˇ loꞈ-e leh oˇ ve 1000 hk'awꞈ oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ-a k'oˆ ve, maˇ heˆ. Oˇ ve k'oˆ a laˇ yoˬ law k'o, awˬ kaˍ nu liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ hkaˆ ve le, pa haˉ cawˬ ve. Chi hk'e ve teˇ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e te leh teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, Yeˍsuˆ yaꞈ la nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'e te na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ca k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ hk'e le g'a mawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve rapture k'oˆ ve le, bon k'aˇ k'oˆ ve, puˍ hpu-e ponˬ laˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ peˬ pa leh taˆ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui awˬ kaˍ nu ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi yoˬ law k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ceh teˇ shaˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ tcuhˉ-e te leh hpeuꞈ maˍ ve awˬ hk'aw ca nyi k'o, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ awˇ pawˆ. Oˇ ve nawˬ htoꞈ ma htaˇ saˉ naˆ nawˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ dawˇ le k'oˆ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve uiˍ jaˇ ve tribulation le, ทุกขเวทนาครั้งใหญ่ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh maˇ hkanˍ gaˇ ve chaw yoˬ law k'o, awˬ lawn k'o liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'e k'oˆ a ve law le. Shehˆ hk'awꞈ keunˍ chi awˬ hk'e leh, shehˆ hk'awꞈ keunˍ chi awˬ hk'e leh, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ tcuhˉ yaˇ te leh ka tiꞈ hk'a te daꞈ leh awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ gawˬ te teˇ geh uˉ peunˍ a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ keunˍ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ suhˍ baˬ ve k'oˆ ve, suhˍ baˬ leh awˬ hk'e leh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw shaˉ hoꞈ teˇ g'uiˬ taˆ keu leh fawˉ ve mehˍ ve loꞈ la ve k'oˆ ve. Shehˆ hk'awꞈ keunˍ naˉ, shehˆ hk'awꞈ keunˍ htaˇ chaw gawˬ lehˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ keunˍ chi awˬ hk'e leh fawˉ ve mehˍ ve loꞈ la ve. Hk'e k'o chi ve caˉ daꞈ Yeˍsuˆ yaꞈ la ve kaꞈ ca k'awꞈ caˉ daꞈ ve. Teˇ hpaˍ k'o fawˉ mehˍ ve maˇ heuˆ gaˇ yoˬ law k'o, teˇ naꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh shehˆ hk'awꞈ keunˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ htaˇ yaꞈ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ cawˇ ve chi pa taw leh awˬ hk'e leh, suhˍ hk'awꞈ leh meuˇ hpawˇ htaˇ fawˉ mehˍ ve peuˬ la hpawˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui maˇ g'a taˆ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ chi ve caˉ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ tehꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ tehˬ tehˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ. Hk'e k'o chi ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi g'aw tehˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve ngeh chaweh te leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aw maˍ ve chaw maˇ k'oˆ, bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ leh te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ ca nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ maˍ laˇ leh awˬ hk'e leh bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve suhˍ kaꞈ tehꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ kaꞈ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hiˉ k'ai hpeuꞈ maˍ ve le. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hehˉ le k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ ve chaw Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'aw maˍ ve chaw maˇ k'oˆ, AD 102 hk'awꞈ chi awˬ hk'e leh chi hk'e le ve awˬ lawn bvuhꞈ jaˇ ve mehˍ le. Zuhꞈ maˆ zuhꞈ mo hk'e le te leh, hk'aw htoˆ boˆ baˆ ve hk'e le awˬ lawn hk'e le te leh, chi hk'e mawˬ ve, oˇ hk'e mawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh, AD 102 hk'awꞈ kaꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ lawn chi hk'e le pehˬ jaˇ ve. Chi pa taw leh fuiˍ maˇ g'a hk'aˬ ve teˇ maˬ naˍ, Liꞈ hpu awˬ tehˬ tehˬ ve naˍ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ ve naˍ, fuiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve chi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ paˍ mawˇ cuˇ awˬ Yoˇhanˬ yawˇ awˬ to bvuhꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ yaˇ oˇ hk'e ve chi awˬ hk'e leh a shu kaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, nawˬ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ peuˬ k'o g'awˬ g'oˇ bvuhꞈ g'awˇ bvuhꞈ hk'e leh zuhꞈ maˇ zuhꞈ mvuh hk'e le te la awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ Yoˇhanˬ yoˬ mehˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ leh chi hk'e te bvuhꞈ keu leh hpehˇ toˇ kaꞈ pehˇ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ tcuhˉ yaˇ chi hk'e awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, hk'aˬ ve teˇ yanˇ naˬ tcuh kaˍ paˍ tehˬ tehˬ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh g'a leuˆ tawˆ leh Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ve teˇ dawˇ tehꞈ na G'uiˬsha geh la ve tehꞈ yonˍ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'awˇ maˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ le. Ngaˬ hui maˍ laˇ-oˬ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ผู้เผย คำเผยพระวจนะ คำพยากรณ์ prophecy awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh bvuhꞈ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ve aꞈ. Chi ve caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ ve hk'aˬ hk'e le k'o, yaꞈ nyi chaw k'awꞈ e leh ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, tcuh laꞈ haˉ ve htaꞈ ma leh a shu yawˇ to aꞈ htaꞈ ma te cawˇ ve le k'o hk'e leh g'aw maˍ ve le. Hteˇ k'o g'a kaˇ ve k'oˆ a ve mehˍ le. Htaiˇ ve teˇ g'aˇ k'o naˉ, g'aw maˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o, chi teˇ hk'aˇ le g'aw ve chaw maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'aw ve, nawˬ ngaˬ ve kanˉ cawˬ hk'e leh hpeuꞈ maˍ ve leh g'aw cawˇ ve le. Yonˍ Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'aw, yaꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maˍ ve leh kaꞈ hpiˇ sehˍ k'awꞈ te g'aw. Awˬ lawn k'o awˬ bon uiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi ve caˉ daꞈ nawˬ g'a nawˬ na-o le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi laiˉ ceuˬ bvuhꞈ ve law, hpaˍ haˉ ve raˍzaˍvaˍ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ ve, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ a ve, chi pa taw leh nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve law. Hpaˍ laˬ haˉ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve, chi beuꞈ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ ve, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ huiˉ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ ve k'oˆ chi ngaˬ huiˉ maˬ g'aw chehˇ yoˬ law k'o le. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ ve kanˉ cawˬ k'o leh yaꞈ nyi nyiˇ shehˆ nyi cawˬ, caˇ laˇ maˇ ceˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ moˍ liꞈ hpu hiˆ ve te caˉ daꞈ leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ awˬ lawn teˇ maˬ g'aw cawˇ ve le. G'aw ve chi teˇ maˬ g'aw maˍ cawˇ ve, nawˬ kaꞈ kaˇ k'o shu kaꞈ kaˇ ve naˉ. Yaꞈ sheh shaˍ lonˉ k'oˆ k'ai le, nawˬ ceh teˇ shaˍ, nawˬ ceh teˇ cheuˬ leh nawˬ ceh teˇ yaꞈ dawˇ leh nawˬ ceh teˇ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, k'ai gawˬ taˇ chehˇ k'oˆ ve, g'aw maˍ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh bvuhꞈ taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le. Nawˬ awˬ to ceh tiˉ g'aw ve maˇ heˆ, shu kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve aꞈ. Awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ ve ระบบ Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha tehˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ le. Teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ chi awˬ hk'e leh g'a ga daꞈ ve le. Nawˬ kaꞈ g'a ga, ngaˬ kaꞈ g'a ga ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ daꞈ ve, yonˍ ve caˉ daꞈ ve g'a ga beuˆ daꞈ ve, chi pa taw leh shu kaꞈ kaˇ tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaˇ tuˬ ve kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Chi ve a shiˍ tuˬ kaꞈ a yiˉ uiˍ ve. Leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ le, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, g'aꞈ te ve le. Kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ te ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh g'aw ve ceh tiˉ maˇ heˆ, kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le paˍ le, g'aw ve teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh kaˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh sha jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'aꞈ te tuˬ ve caˉ daꞈ leh a ciˉ g'a cheˬ sheˍ le. Eˬ sheh k'oˆ k'ai peuˬ k'o le, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ lawn caˉ daꞈ leh nawˬ g'aꞈ te dawˇ ve law k'o, a ciˉ shaˍ teꞈ g'a te leh g'a cheˬ sheˍ ve law k'o, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o liꞈ mehˆ hk'aˇ suh hteˇ yuˬ ve cawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh co ha hpawˇ lo yuˬ yehˇ g'a tuˬ aꞈ yuˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh hpehꞈ ve bvuhꞈ ve raˍzaˍvaˍ oˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon aꞈ bvuhꞈ ve. Chi pa taw leh g'aꞈ te tuˬ k'oˆ laˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ lo, g'aꞈ te tuˬ k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ a ciˉ nyiˇ peˍ shehˆ peˍ g'a k'awꞈ jiˇ loꞈ e leh hk'e leh, ciˉ naˉ chaweh liꞈ hpu chi ve na g'a tuˬ ve nawˬ g'a henˇ sheˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o tcuhˉ kuiˬ yuˬ yaꞈ e la ve le. Chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le naˉ, htoꞈ ma le k'o, hkeꞈ shehˆ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaˇ jaˇ mehˍ le. Kawˆ kaꞈ pawˆ kawˆ e ve, naˍ baꞈ hkawꞈ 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 ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh peuˇ shu keu chehˇ ve ceh k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ htoꞈ ma le k'o, สวัสดิการรัฐ k'oˆ ve, ใบ te piˇ ve ceh kaꞈ le, baꞈ te piˇ ve ceh k'awꞈ kawˆ chehˇ ve, chi ve kaꞈ yuˬ ceh k'oˆ le, teˇ nyi k'o peuˇ yuˬ keu tuˬ ve hkawꞈ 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 hk'aw loꞈ e tuˬ ve, laꞈ sheh kaꞈ keu tuˬ ve ceh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh maˇ gaˬ leh htaˇ chi ve g'awˇ lawˇ laˬ ve ceh hk'e k'oˆ leh le, kawˆ chehˇ teuˬ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ k'awꞈ na g'a k'awꞈ hoꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, hkawꞈ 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 k'oˆ ve chi ve kaꞈ yoˬ mehˍ, suh la mehˍ k'oˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ te maˇ haˉ le. Chi pa taw laˇ htaˇ ba geh hpu maˇ g'a lehˬ kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hk'a k'oˆ le k'o, oˇ ve keu a laˇ k'o le, caˬ hk'a yawˇ g'e ve naˉ chaw laꞈ sheh hpawˇ keu maˇ kaꞈ naˍ k'a peu keu ve, oˇ ve chaw hk'e leh, hkawꞈ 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 ve ceh mehˍ maˇ keu maˇ hpehꞈ k'awꞈ keu a leh teˇ nyi k'o, nawˬ a shu nyi ma maˇ sha laˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ la k'o, poˆ baˬ k'o poˆ suh la ve ceh mehˍ k'awꞈ k'oˆ leh po htoˇ kawˆ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ leh saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aˬ bvuhꞈ mawˬ leh k'oˆ piˇ, nyiˇ pun awˬ pon suh ve, oˉ k'oˍ hkuˇ suh ve, laꞈ sheh cheˆ suh ve le. Chi hk'e le te ho toˇ chehˇ g'a cawˬ awˬ lawn k'o, tcuhˉ kuiˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh g'aꞈ te htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ laˇ, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ciˉ naˇ chaweh loꞈ e leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn caˉ daꞈ leh ประวัติศาสตร์ le ราชสาระ chaw k'oˆ ve law, ngaˬ huiˉ maˬ oˇ ve na g'a tuˬ loˍ ve. Hk'e te Liꞈ hpu chi teˇ tawn caˉ daꞈ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve a, suhˍ ceuˇ caˬ hpehꞈ ve a caˉ daꞈ leh ราชสาระ hpehꞈ ve a hk'a chiˇ beuˆ ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve k'oˆ chehˇ leh hk'aˬ hk'e hawˬ le k'oˆ k'o yuˬ yehˇ ve law. Hk'e laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh oˇ ve k'o ngaˬ huiˉ maˬ maˇ mawˬ sheˍ, bon lawˬ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha caˆ leh g'a law nyi ve. Chi hk'e ve teˇ hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Liꞈ hpu henˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a-oˬ. K'awꞈ k'oꞈ e leh peuˬ ma le chi a g'aˇ te nawˬ ca k'awꞈ g'aw e le shu maˇ heˍ tuˬ ve a. Nawˬ ceh teˇ maˇ heˆ shu kaꞈ na g'a tuˬ g'a kaˇ tuˬ ve a, g'aw maˬ k'o leuˉ leh daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te aˉ leh, nawˬ g'a kaˇ, nawˬ g'aw ceh teˇ maˇ heˆ, g'a kaˇ ve ceh teˇ maˇ heˆ, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ na g'a tuˬ ve a, a ciˉ naˇ chaweh k'awꞈ ศึกษา tuˬ loˍ a le. Awˬ lawn k'o peuˬ ma le chi hk'a cawˇ e ซับซ้อน k'oˆ ve, toˆ htaꞈ toˆ te leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ kuiˬ caˉ daꞈ leh le, teˇ kaˬ k'o teˇ yaꞈ, teˇ kaˬ k'o teˇ behꞈ te leh awˬ hk'aw leh nyi tuˬ ve วิธีตีความหมาย tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ tuˬ ve kaꞈ shehˆ awˇ ngaˇ behꞈ hk'e cawˬ ve chi ve caˉ daꞈ leh hk'e ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, shiˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o k'awꞈ dawˇ haˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ k'o ngaˬ huiˉ maˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ shaꞈ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ceh k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ peuˬ ma le awˬ hk'aw ca nyi k'o, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ naˍ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ naˍ, ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ naˍ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ a. G'uiˬsha chaw teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ la ve law neˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ tcuhˉ ehˍ maˇ te na g'a leh maˇ shiˍ law k'o, chi hk'e k'awꞈ te maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpiˇ feh k'awꞈ k'ai ve le. Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la k'o, nyiˇ pawˆ teˇ maˇ heˆ ceh vaˬ, shehˆ pawˆ ceh vaˬ, awˇ pawˆ ceh vaˬ, ngaˇ pawˆ ceh vaˬ k'oˆ hk'e ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ naˇ chaweh loꞈ e leh henˇ shiˍ tuˬ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha caˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ henˇ yaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chi hk'e te hpehꞈ la piˇ-oˆ, biˇ la piˇ-oˆ leh G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ.